Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapasalamatan. Barangay San Miguel, Arlene Esguerra and family, Efren Manalo and family, June Pei, CJ Ganya, Amelita Macabali and family, Arsenia Sunga and family, Lydia Pineda and family, Jack Maniti and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Malonzo and family, Jonel Crisia Cunanan and family, Lisa Baluyot and family, Belarmino Tayag and family, Kenneth Brian Miklat and family, Jason Malyari, Rolly Nancy Yumul and family, Marivic June Aberata, Juliet Melvin Bautista and family, Merly Macabali and family, Leo Macabali, Philip Pangilinan and family, Edgar Yumul and family, Doming Nakpil and family, Jonel Medi Gonzalez and family, Basilio Evelyn Malyari and family, Eddie Elsie Malyari and family, Richie IB Cabusao and family, Monico Mercy De Leon and family, Jonas De Leon, Mayor Ruding Gonzalez and family, Remedios Maniago and family, Marco Cuyugan and family, Rene Mata and family, Francisco Mata, Roger Cuyugan and family, Antonio Cuyugan and family, Mario Dina Macabali and family, George Gomez, Lito Basilio and family, Edren Maricris Suazo, Renato Rodriguez and family, Soriano family, Angelito Cuyugan and family, June Maribel Gomez and family, Jesse Ellen Dizon and family, Arman Gopez and family, Rodolfo Gomez and family, Alex Tiki and family, Arthur Tumang and family, Willie Tumang and family, Librada Lim and family, Adriano Tayag and family, Russell Bing Baluyot and family, Jerwin Annabel Salunga and family, Carter Angeles Espino family, Basyong Cuyugan and family, Francis Cuyugan and family, Evelyn Gomez and family, Jelly Doris Pangilinan and family, Noel and Nita Maniti and family, LJ and Paulo Kate Tayag and family, Vince and Ricky Maniti and family. Personal intentions, Jade Luis Sarmiento, Eli Gold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Evelyn Malyari, Edmond Lising, Prayer for Israel family, Arbak Arotsot. Deng pung mag-birthday. Personal intention, Carla May and Hans Hendrik Maniti, Ivy Kien But, Diana Espino Garcia, Sheila Vital, Aida Flores, Justin Gintu, Jesse Gintu, Josel Fernan Gintu, Marian Manayon. Kareng pung mag-birthday, June Aberata, Gemma Gopez, Renato Rhea Lubit, Jazam Panganiban, Jonathan Christian Tumang, Francis John Tayag, Joanna Vital. Kareng pung sablang kaladua, lalung-lalu na, Elisa Onofre, Armando Macabali, Gaudencio Sunga Sr., Dante Panlilio Sr., Celestino Malyari, Olivia Macario Wilfredo, Lazaro Eduardo Marigold Pineda, Eleazar S. Labra, Manuel Gomez, Lilian Moises Aren, Elvira Gomez, Atilano Oliva, Jesus Atriona, Antonio Leonza Atienza, Francisco Teresita Tayag, Emilia Soliman, Jesus Tuason, Virgilio Macaspac, Reynaldo Senior Quezon, Juanita Samia, Maria Samia, Vilma Samia, Cyril Kai Kabatbat, Piding Conching Maniti, Ernesto Susana Juanita Yumul, Amira Kisha Aberata, Arsenio Maniti, Roger Romel Maniti, Robert Maniti, Josephine Mary Grace Gomez, Ignacio Pilipinas, Noel Macabali, Reynerio Llanera, Lady Gomez, Tira Marie Yumul, Galiciano Yumul, Pablo Vital, Juanita Arabilla, Panfilo Reyes, Margarita Nakpil, Edgar Catherine Lising, Mamerto Gonzales, Nicanor Malyari, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Norman Alfonso, Lamberto Gomez, Ike Montserrat, Teodoro Elena Ibe, Elpidio Mariñas, Pedro Ibe, Alfonso Sampang, Rodrigo Rivera, Lourdes Rivera, Edison Garcia, Elita Gomez, Simeon Gomez, Angelo Gomez, Tersador Loreta Tumang, Asir Tiki, Jose Canlas, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Darwin Tayag, Pedro Marin, Jaime Erlinda Cameron, Ernesto Adelaida Panlilio, Teresita Tenorio, Francisco Tayag, Teresita Cecilio Senior Angeles, Nancy Cecilio Junior Angeles, Ricardo Clarita Ibe, Rodrigo Ibe, Maximino Gomez, Alejandro Malyari, Anacleta Isip, Tomas Isip, Abing Isip, Rico Isip, Alfredo Alejandra Gomez, Ligaya Gomez, Rizal Gonzales, Renante Gomez, Jansen Gonzales, Alejandro Jonathan Gomez, Francisco and Petronila Pangilinan, Mamerto Julia Gonzalo, Sarsi Cesar and Apung Pisi Vital, Felix and Brian Espino, Kenneth Conrado, Carlito Erlinda Maniti. Gertrudes Quirino Malyari, Monica Avelina David, Ronaldo Ibe, Pedro Gamboa, Rosela Gamboa, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgardes Guerra, Ernesto T. Franco Jr. Kapasalamatan pu pasibayu, Amelito Guarin family, Senen Vicenta Isip family, Elena Gonzales and family, Gomez family, Aida Manalili and family, Arnold Catherine Maniti, David Angelito Maniti, Karina Jenin Manalang, Jonel Elsie Panlilio and family, Ricky Alona Malyari, Ronnie Rowena Perez and family, Herminildo Malonzo and family, Jojo Macabali and family, birthday Rian Ibe, Luna Felicity Manaloto, Chloe Manaloto, Marie Chris Lising, personal intention Francisca Garcia, Arwin Tiglao, birthday Pauline Gintu. Abe-abe tamu pu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, ganakan tala at ipanalangin ding sablang tatang, gaganakan tamu at ipanalangin at parangalan ngening Father's Day. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagu ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapiestan na ning Santisima Trinidad. Ing Dios a paniwalan tamu, itamung Kristiano, metung yang pamiyabe-yabe, metung yang ugnayan, metung yang komunidad a bibilugan ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Karing penandit a e taya akilala ing Dios karing kekatamung pamiyabe-yabe, nu la man anti deti katbud. Mawad tamu ngening pakalulu at sikanan king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, pepakit mu kekami ing lugud ning Ibpa, at balu ming liguran na kami, bayu mi ya pa malyaring luguran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang makapakit kekaming migit maragul a lugud kesa keka, tinanggap king kamatayan alang-alang kekami, ban arinan mu keng bie. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika at ing Ibpa, tigtug ye kekami ing Banal a Espiritu, ban bukluran neng miyabe-yabe ing balayan ning Dios king metung a lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu king kekatamung Dios a Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Papakilala mu ing kekang sarili king kabubusalan na ning kekaming pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona, manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning kekang lugud. Iti aduan mi keka, O Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, metung a Dios, tutu at mabibie, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni karing amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu. Ing Ginu lelangan na ku, kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa. Bayu pa migmula ing dapat na, kanitang minuna. Ibat king alang angga, mitatag na ku. King kamumulan, bayu pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a sisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyulbug ing kabunduk-bundukan, misapuak na ku. Bayu ne gewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigik ne ing suklub king babo, atin ku karin. Inyang dininan neng angganan a mabilug ing malalam a danuman, inyang pekakapal na ing lulam ning banua, inyang pepalto no ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, atiku king siping na, kawangis ning talapagobra, pamatulan ke aldo-aldo. Mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan mu naman karing ayari na ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Neng ing banua pagumasdan ke, ing banuang gewa ra ding taliri mu, ding bulan at batuin karin binili mu. Nanu ya ing tau, bat keka yang gaganakan? Nanu ya pin ing tau, bat keka yang pagmalasakitan? O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Makanyan man, lelangan meng alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampong ligaya. Keya mu penibala ing sablang dapat mu, lalam ning upaya pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ding sablang kakawe king dayat, kadayat malatan. O Ginu a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Pamamasang ibat King sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu, milapit ta na king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan. Metanggap tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu ning Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu, uli nita, ing kapanayan a atyu kekatamu, kapanayan king pangarakayan tamu king ligaya ning Dios. Dapot, aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari ta la namang ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamung mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan, mamunga lang pamagparati. Ing pamagparati, magdalang kapanayan. At iti namang kapanayan, e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtug na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Espiritu Santo a pagkalub ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakiintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king keyang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa, kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Pakiramdaman taya pu ngening homilya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan na ning Santisima Trinidad. Itamu pung Kristianu, maniwala tamu king metung a Dios, at iting kadiosan e ya magdili-dili, e ya solu, nune pamiyabe-yabe ya, ugnayan ya, relasyun ya. At lawen tamu pu ngeni nung nanu ing amanuan na ning ugnayan na ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo king kekatamung bie anting Kristianu. Atin pu kanung atlung mikakaluguran, bayu memanuran, mighuling hirit la sa tag-init. Inya mig-decide la kanung magbakasyun king metung a beach. Inyang pauli na la, sinake la kanung barku. Oneng oyta, disan na la ning bagyu, ning masikan a angin at mangaragul a alun. Limbug ya ing barku. Mapna mu, biasa lang kawe at mekapag-survive la. Mipadpad la kanu king metung a isla. At karin, me-stranded la at alang mekapag-rescue karela kilub ning makabang panaun. Inya, talagang mika-quality time la king metung at metung. Lalu deng akilala ing metung at metung, lalu deng atanggap at apakamalan ing metung at metung. Oneng agyang mag-enjoy la king pamiyabe-yabe da, me-homesick la pa murin. Inya, penintun da kanu ding karelang pamilya. Bisa nong muli at magbalik, e mu karing pamilya da, nune king dati tang obra. Kabang isip-isipan da kanu ini, ating pepakit karelang metung a genie. At sinabi na, "Your wish is my command. Nanu mang aduan yu, ngeni murin, ibie ku kekayu." So, ing metung, semantala na ning pamikatagun, ngana, "Buri ku," ngana, "muli na ku Amerika. Ami-miss ku na la ding kanakung pamilya. Buri kung akayabe." "O, yan ing buri mu? O sige." Dela ne kanu Amerika ning genie. At kaybat, ing metung naman, ngana, "Ami-miss ku na ing kanakung obra. Sana," ngana, "makapagbalik na ku Japan, bang kanita, makapag-obra na kung pasibayu." "O, yan ing buri mu? Sige, tara, ibalik da ka king kekang opisina." At ikit ne ing sarili na, at atyu arapan na ning kayang desk at computer. At kaybat, ing metung a melakwan at magdili-dili, ngana, "Malungkut ku, lalu kung melungkut. Ami-miss ku la deng kanakung aduang kakaluguran a meko. Sana," ngana, "magbalik la keni." "O, yan ing buri mu? O ita." Binalik na la ning genie ding kayang mewalang kakaluguran. Kaluguran kung kapatad, atno pung kaimportante kekatamu deng kekatamung relasyun. Pakamalan tala ding kekatamung relasyun. Ing tutu na niyan, bunga na katamu ning metung a malalam a relasyun. Bunga da katamu ding pamikalugud ding kekatamung pengari. Mibait tamu keti king yatu, king kontekstu ning pamilya, pamikakamag-anak, mibait tamung ating relasyun. Karing kekatang pengari, karing kekatang kapatad, karing kekatang pisan, karing kekatang kamag-anak. At kabang daragul tamu, akakit tamu ing kailangan tamung lumual kareting makitid at mangalating relasyun. Inya, atin tamung kakaluguran karing kekatang kakyalung, kaklasi, talaturu. At inyang metua tana at melulut na ing kekatang pangatau, deng aliwa kekatamu, linub la king mas malalam a relasyun. Mekiasawa la, mika pamilya, at mika sariling anak. Ikaming pari ampong madre, agyang e ke talasawa, agyang e ke de pamilya, atin kaming mas maragul a pamilya. Ikayung parokyanus mi, deng taung pagsilbian mi, ing kaparian at ing Santa Iglesia. Atin tangang relasyun. Lulual kanu ing sintingan, ing leguan ning kekatang pangatau, potang makiugnayan tamu. We are at our best when we are in loving relationship with people. Kaluguran kung kapatad, ing kapiestan a kekatamung pagmasusyan, ing solemnidad ning Santisima Trinidad, paganakan na kekatamu, pelalung ing Dios, metung yang ugnayan, metung yang pamiyabe-yabe, metung yang komunidad. Ing kadiosan, e ya mu magdili-dili, nune atin yang kayabe, metung yang komunidad, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli ning lugud na ning Ibpa, nanung gewa na? Binie ne ing kayang Anak. At liguran ne ning Ibpa ing kayang Anak, kapamilatan na ning pamanantabe ning Espiritu. At liguran ne ning Anak ing Ibpa, kapamilatan ning kayang kapamintuan. Inya, bista man Dios ya, kinaul na ing kekatang pangatau. Pinili nang maging tau. Bang kanita, ipakit na kekatamu ing sintingan, ing leguan ning kekatamung pangatau. At uling kaluguran na katamung kaluguran ning Dios, e na katamu likuan. Pinili nang manatili busal tamu. Inya pigkalub ne ing keyang Espiritu. Nganang San Pablo, ing Espiritu, ala ya mu babo biga, nune ing Espiritu, atyu ya king kalalaman ding kekatang pangatau. Ing Espiritu, mabie ya karing kalalaman ding kekatamung relasyun at ugnayan. Oyan ing kekatamung Dios anting Kristiano. Ing aus tamu, Santisima Trinidad. Metung yang komunidad. Uling ing kekatamung Dios, mayayakit ya king lalam ning pamiyabe, king sintingan at komplikasyun ning nanumang relasyun. Kaluguran kung kapatad, buri meng akit at aranasan ing Apung Ginu, e ka mu tatalanga banua. E ka mu maglalawe at mangadi king pisamban o king bisitas. Lumawe ka karing taung kautus mu king pibale-bale. Lawen me karing pengari mu. Lawen me karing kapatad mu. Lawen me karing kekang kakyalung, karing kekang kapagobra. Atyu ya karela ing Apung Ginu. Buri mung panandaman ing presensya na ning Apung Ginu. Lawen me king kontekstu na ning kwentuhan, komustahan, pamitipun, family reunion, batch reunion. Lawen me, potang abe-abe kong mamangan, potang abe-abe kong mamasyal. Agyang king kontekstu ning umpukan ampong inuman, malyari mi ya namang panandaman ing Apung Ginu. Potang pakiramdaman taya ing metung at metung. Potang dadamayan taya ing metung at metung king tula at king lungkut, king kasakitan at kapagsubukan. Karin taya malyaring akatabnu at akilala ing Apung Ginu. Any experience of communion is an experience of God. Keng pamiyabe-yabe, mabie yang mabie ing Dios. Uling ing kekatamung Dios, Dios ne ning pamiyabe. Oyan ing mayap a balita kekatamu kaniting Domingo. Ing kekatamung Apung Ginu, anting Kristiano, metung yang komunidad. Panandaman tayang mabie at tutu, kapamilatan na ning malalam, makabaldugan, at mabunga tamung pamiyabe-yabe. Pasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Espiritu Santo, nganang manalangin ibat king kalalaman ding kekatamung pusu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdulap, pamisasanmetung at kapayapan para karing sabla, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetung mu la ring sablang Kristiano king kametungan ning metung a kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu at kapatad mi, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit. Ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka at king kapanayan a e malilili karela, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning kekang Anak, bustan mung ding sablang komunidad Kristiano, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap king kekang katimawan, katuliran, at tula, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ngan ding pamisa, ipanalangin tala king Ginu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing king kapatad ming Jesus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. King kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ngening dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain, at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryo ning kekang kadiosan. Pepakilala mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu, atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, ban misan pa, akit taya at atuklasan king lalam ding kekatamung relasyun. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung alang anggang Dios, mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentong tinggap mi, pagdala nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu. Ngeni pu, deng anggang tatang sinimba, talakad la pu. Talakad ko pu, e ko pu marine, lumapit ko pu keni king arap, bang kanita ipanalangin da kayu at bendisyunan. O, palakpakan tala pu ding kekatamung tatang, Happy Father's Day pu. O, deng atyu pu king luwal, lungub kayu pu. O, kasanting pu, dakal la deng tatang sisimba. Masanting alimbawa ini karing kekayung anak at pamilya, ne pu. Itamu pung sisimba, talakad tamu. At deng pung tatang, malyari ko pung duku at aduan tamu ing grasya at bendisyun ning Dios. Itas tala pu reng wanan tamung gamat, itamung sisimba at ipanalangin tala. Ing panalangin para karing tatang. O Ibpa ming atsu banua, pasalamatan da ka, uling pigkatiwala mu karing gamat ding kekaming pengaring lalaki, kayabe ding kekaming ima, ilang ginamit mung instrumentu ban mikabie kami, ilang meging kasangkapan mu ban masese at sumulung ing bie mi. Kaniting aldo agaganakan mi la at parangalan ding sablang tatang keti king yatu, ipanalangin mi la keka ding pengari ming lalaki. Dinan mu lang masanting a pamikakatawan, malino kaisipan at tetagan pilubluban. Ban keta, asundu dang gagampanan ing misyun a mamie sikanan at tetagan karing karelang pamilya, lalung-lalu na karing oras ning kapagsubukan. Ipanalangin mi la naman ding tatang a minuna nang miglakbe ketang tutuking bie, kamtan da na sana ing galal a sidya mu para karela king kekang kayarian. Ipanalangin mi la naman ding sablang taung tatalakad at gaganap king papil ning metung a tata karing kekeng komunidad at pamiyabe-yabe. Antabayanan mu sana, pasiknangan ban lalu dang agampanan ing misyun a gawang paralan ban mipagkalub ing pamangailangan ding kekaming komunidad. Patnubayan mu la ding sablang tatang, mananu na sanang ing karelang bie mamie inspirasyun karing karelang anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. San Jose, panalangin mu kami. Deng pung tatang, marap la kareng tau. O, palakpakan tala pu deng kekatang tatang. Happy Father's Day pu. At atin la pung pamie regalu deng kekatamung kayanakan ibat king parokya. Ngeni naman pu, deng kekatamung anak at kayanakan a ume mag-aral bukas uling opening ning school year. So, talakad la pu deng anak ampong kayanakan. So, munta ko pu keti king arap. Mabayat la ata bitis mag-aral pasibayu. Bitin ya pu ing karelang bakasyun. O, deng pung anak ampong kayanakan a magbalik na king eskwela bukas, ngening umpisa ning bayung school or academic year. So, ila pung panalangin tamu at bendisyunan. Talakad tamu pu, o anak, o iduku yu ring buntuk yu at tanggapan yu ing bendisyun ning Dios. Panalangin tala pu ring kekatamung anak at kayanakan, tas tala pu deng walang tanggamat. Banal a Ibpa, salamat pu king pamikatagun a pagkalub yu karing kekaming anak at kayanakan, ban kanita isundu ra ing karelang pamagaral. Mananu na sanang pagkaluban mu lang sipagan, sigasig, ban kanita lalu lang maging interesadu king karelang pamagaral. Mananu na sanang e da lalawen ing karelang pamagaral anting pabayat, nune anting pamikatagun, ban kanita sumulung ing karelang kabiasnan, lumalam ing karelang pangatau. Sana pu e la mu mabibiasa karing mialiwang asignaturang karelang pagaralan, nune maging la namang mayap a tau at banal a Kristiano. Kapamilatan na ning karelang pamagaral, miyubug la sana pusu at kaisipan, dagu la sanang mayap at responsabling memalen ning kekaming bansa. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nak, marap ko kareng tau. Palakpakan tala pu ring kekatamung magaral. O, pakit tamu pu ing kekatamung suporta karela, didyan yu pung bakal. Ngeni pu tanggapan tamu ing grasya at bendisyun ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios at ing kekong pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.